Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a htunghking maka ni hpe manu shadan shangang shakang sa na matu, Jinghpaw Wunpawng htunghking hte laili laika hpung ginjaw Ja Haka amyu shayi ni tsun da ai lam nga ai re. Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a htunghking maka lam ni gaw ya aten hta ahpa atang sha galaw wa ai rai majaw, amyu htunghking hpe n shamat ai sha, kashu kasha ban hte ban htunghking hpe ngang grin ai hku hkang zing da lu na matu, htunghking maka lam ni hpe manu shadan makawp maga hkang zing sa wa ga nga nna, Jinghpaw Wunpawng htunghking hte laili laika hpung ginjaw Ja Haka amyu shayi komiti ningbaw Jan Lashi Hka Dim tsun ai. Anhte myu sha matu gaw grau tam lata gaw ndai dinta maka rai nga ai. Ndai dinta maka timung, anhte yawng hkra ni gaw apawt n dung hpa tsawm n chye di timung gaw, num hte la gaw yawng gaw chye ginhka ai hkrai re ai majaw, ndai dinta maka hpe e, anhte na htunghking hpe manu shadan ai hku nna, num gaw num hku na lang, la gaw la hku na lang re hku hpe e, jawm shangang shakang wa ga, ngu na yawng ni hpe e, saw lachyum mayu ai hku re, ya na zawn re, wora la lapu lungji hkan ai num maka ni shakap wa re lam ni hpe gaw, anhte myu hpe tsawra ai, htunghking hpe tsawra ai myit hte e, dai zawn re ni gaw n lang ga, ngu na yawng hpe chye na shangun mayu ai lam re lu. Lai wa sai January 29 ya shani hta mung, Jinghpaw Wunpawng htunghking hpe manu shadan hkang zing lu na matu, Ja Haka amyu shayi komiti ni htunghking magun shalit a lam, htunghking magun shalit byin tai wa ai shingdu labau lam, mayu dama ni hpe gun jaw gun ya na magun shalit shaka bawn ai lam, makyit makai lam ni hte lachyum ni hpe mung sharin ai lam galaw ai sha n-ga, numwan numla hte shaman ga lachyum lam ni hpe mung sharin ya sai lam chye lu ai. Jinghpaw Wunpawng htunghking hte laili laika hpung ginjaw Ja Haka amyu shayi komiti kawn, htunghking ri da maka, shangang shakang ai magam bungli ni hta shakut shaja nga ai zawn, htunghking hte seng nna, Jinghpaw Wunpawng amyu shayi komiti ni hte hkrum zuphpawng ni galaw na matu mung nga ai lam chye lu ai.